He wāhi pai tēnei mō te whakatipu i te kamokamo? Tino whakapaipai tēnei wāhi, āe. Arā rā e makuru mai rā te tipu. Torotoro haere nā, koirā te pai, ka toro, toro haere. Ētahi wā, kua haere au ki te kato i nā pua. He aha te pua? Anei ko nā pua nei, anei, koinei nā pua, ko wēnei. Ka tangoa haerehia au i konei, pēnei haere taku tango haere. Ana, ka hari atu ai ki te kāinga, ka mahi au taku he puehu parāoa, he, he, he wai, kaurorirori. Ana, kua rau atu wēnei ki roto. Ana, kua, kua rau ki roto i te hinu kia wera tonu te.